Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх сэрдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйанан лахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Сэтинньи 14 күнэ сахарный диабеты утары охсуһуу аан дойдутааҕы күнэ. Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын министерствота биллэрбитинэн бу улахан содуллаах ыарыыттан харыстанар уонна сырдатар нэдиэлэ биллэриллэн турар. Быраастар бу улахан содуллаах ыарыыттан ыарыыны эрдэттэн сэрэтиэххэ сөбүн, уонна өскөтүн диагноз турбут буоллаҕына, бэйэ туругун кытаанах хонтуруол баар буолуохтаах диэннэр суруйаллар. Диспансеризация көмөтүнэн бу сахарный диабеты эмиэ баһаттарыахха сөп. Онон бу Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын биир ситим контакт киинин нүөмэрин санатабын 122 нүөмэргэ эрийэн диспансеризацияҕа харгыһылык сурутуохха сөп. Биэрибит ортотугар аргыттан сылтаан нервнэй систиэмэ араас кэһэлиилэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык түгэҥҥэ тута специалистарга тиийэр наадатын кинилэр хайдах көмөлөһөллөрүн билиэхпит. Биэрибит түһүмэ үһүс түһүмэҕэр аан дойдутааҕы хаачыстыба нэдиэлэтигэр анаан төрүт ас доруобуйаҕа суолтатын туһунан ас-үөл технологиятын киинин салайааччыта биһиэхэ сэһэргиэҕэ аһы-үөлү хайдах хаһаанан доруобуйаҕа туһалаах гына хааччынарбытын эмиэ истиэхпит. Онон биһиги биэрбит саҕаланар, биһинин биргэ буоларыҥ. Эта болезнь очень коварна и зачастую долгое время протекает бессимптомно. Самое страшное, что 50% людей даже не подозревают, что больны диабетом. Люди с избыточным весом и низкой физической активностью, дети, чьи родители страдают сахарным диабетом, матери, у которых родился крупный ребенок, и те, у кого отмечается высокое давление и холестерин, те наиболее подвержены риску сахарного диабета. Сегодня в мире из-за диабета каждые 6 секунд погибает один человек. Каждые 20 секунд проводится ампутация ноги из-за диабетической стопы. По причине диабета каждые 15 секунд слепнет один взрослый. Хорошая новость то, что все эти риски можно снизить на 95% при раннем выявлении и своевременном лечении. Дойду республика таһымыгар бу сахарный диабеты утары охсуһуу федеральный бырайыак көмөтүнэн бу ыарыыны утары олус күүстээх үлэ ыытыллар. Ол курдук холобура бу кэлиҥҥи сылларга элбэх медицинскэй оборудование ылыллан, республикатааҕы эндокринология киинэ эмиэ бу чэрчитинэн арыллан үлэлии турар. Ол киинтэн дьэ биһиэхэ бүгүн быраастар тиийэн кэллилэр. Кинилэри билиһиннэрэбин. Людмила Николаевна Бурнашова, эндокринология республикатааҕы киинин эндокринолог бырааһа. Үтүө Туяра Андреевна, Туяра Андреевна Тимофеева, эмиэ бу киин эндокринолог, стажер бырааһа. Тамара Альбертовна Егорова, бу киин офтальмолог бырааһа. Уонна Антонина Серафимовна Пахомова, эндокринология республикатааҕы киинин хирург бырааһа, диабетическай стопа кабинетын исписэлииһэ. Үтүө күннэн. Үтүө күнүн. Дикапстибитэ киирдэхпитинэ Людмила Николаевна ииттэн саҕалыахпын баҕарабын. Бу эндокриннай система ханнык ыарыылара ордук бу биһиги региоммутугар тарҕаммыттарый? Хомойуох иһин бу кэнники сылларга кэнни бу отчуоттар көрдөрөллөрүнэн кэнники сылларга эндокринологическай ыарыылар, эндокриннай система ыарыылара элбээн тэнийэн иһэллэр. Холобур, ааспыт сыллааҕы отчуот түмүгүнэн саахар эндокриннай ыарыылар диспансернай учуокка төрдүн икки тыһыынчаттан тахса киһи диспансернай учуокка турар. Ол иһигэр киирэллэр саахарнай диабет, саахарнай диабет бастакы тиибинэн 894 киһи турар, онтон саахарнай диабет иккис тиибинэн 28 тыһыынчаттан тахса киһи турар. Элбэх пайызы правиччи. Ол ата сыллата төһө киһи булулларый? Бастакы бастакы тиибинэн бу ааспыт отчуот түмүгүнэн 81 киһини булбуппут, онтон аҕа иккис тииптээх 5 14 киһи. Сыл, сыл аайы оннук 5 тыһыынча киһи эбиллэ турар саахарный диабет ыалдьар дьон. Омойох иһин олус элбэх улахан сыправиччи. Онтон бу ыарыыны опсанан бу эрдэттэн булуу суолтата оруола олус улахан буллаа дебет Аха. Хойдуур холоро доруобуйаҕа олус улахан охсуулааҕын өйдүөхпүтүн наада буоллаа дебет да. Аха. Холобура хойутаатахха туох охсуулаах буолуон сөбүй бу сахарный диабет? Оттон сахарный диабет диэн бу хроническай ыарыы, манна именно саахар үрдээһинэ. Онно холобур ол саахар үрдээһинэ холобур күүскэ тугун да улаханнык ыалдьыбат эрээри кини осложнениелара олус олус охсуулаах охсуулаахтар. Ол курдук харахха охсор, бүөргэ охсор, атахха охсор. Ол та били органы мишени денер булла дебетта термин быһытынан олус элбэх охсуулаах эбит. Онтон бу хааҥҥа холобура саахар хамсыырын сибикилэрэ ханныктарый? Сахарный диабет диагностикада дьиҥэр олус судургу ханна баҕарар амбулаторнай балаһаларга, участковай балаһаларга туруорукка Холобур, манна лабораторияҕа саахар саахар аналиһын көрөбүсэ. Холобур, ити диспансеризацияҕа ордук булаллар, бастакы тип булаллар элбэхтик. Холобур, ол онно буоллаана саахардары үрдүк буолар, саахар аналиһын туттараллар. Онтон саахар аналиһын тутта уонна тест нагрузка диэн атабыт. Ол аата бастаан саахарылабыт, онтон саахарда 75 грамм глюкозала уун иһэрдэн 2 час буолан бараммыт Эми аахарыллабыт, ол онно холобур 11-тэн тахсыппа уже диабет диагноһа турар. Аччык искэ ылыллар да? Аччык искэ киһи асыр дэттиттэн киһи аһаабат уонна аччык искэ кэлэн туттарар ол анализ. Ону ханнык баҕарар участковай балаһаларга ол анализ оҥоруохха сөп. Онтон норма быһыытынан ханнык көрдөрүү буоларый? Норма быһыытынан үс сылы үс, бес сылы бес кыдылы диэн буолар. Үс сылы үстэн? Аха, бес сылы бес, бес кыдылы, аха. Эмиэ аччык искэ ылыллар буллаа Аччык искэ ылаллар, аха. Сөп. Онтон ити харахха улахан охсулаах диэтигитчи. Тамара Альбертовна, бу чуолаан харахха сахарный диабет охсуутун туһунан баһаалыста биһиэхэ сэһэлии сэһэргириҥ буоллар. Бу сахарный диабет биир осложнениета харахха диабетическая ретинопатия диэн ыарыы үөскүүр. Бу хараҕы мөлтөтөр уонна инвалидизация буолар уонна көрбөт буолууга тириэрдиэн сөп. Ол иһин киһи саахарын основной ыарыытын сахарный диабетин хонтуруоллана сылдьыахтаах, кэмигэр көрдөрө сылдьыахтаах, холестеринын, артериальнай давлениета эмиэ барыта нуорма иһинэн буолуохтаах. Уонна сылга биирдэ эбэһээт харах бырааһыгар көрдөрүнүөхтээх. Харах үчүгэйдик көрөрө бу дьол, ол туһугар эһиги хараххытын харыстааҥ уонна мэлдьи көрдөрүнэ сылдьыҥ. Төрдөн сааскыт кэнниттэн фактор риска диэн баар буолар. Онно бу эпипик курдук сахарнай диабеттаах, гипертониялаах, тымыр, сүрэх ыарыылаахтар, близорукость диэн диагнозтаах, уонна дальнозоркость, уонна саһарыы быһыытынан макулодистрофия диэн ыарыылар эмиэ бааллар. Ол иһин буоллаҕына эрдэттэн көрдөрөн, хонтуруолланан, сэрэтэр үлэни ыыттаха киһи бу көрөр эйгэтэ сүтэрбэт мэлдьи үчүгэйдик көрө сылдьыан сылдьыахха сөп сылдьыахха сөп Олотох лабыраттан эрдэттэн эмтэнии оруола те эрдэ пипи курдук олус улахан суолталаах буллаа дебет да ол оннук аха эрдэттэн холобура эн үҥсэргиир да хараххар туругун суох буоллаҕына киһи бэрэбиэркэтэ сылдьыахтаах билигин диспансеризация общедоступность диэн баар ол иһин көрдөрүнэн эрдэттэн ыарыыны сэрэтэр ордук. Оннук бааллаа дии. Онтон бу эһиги бу күннэтэ бу ыарыыны утары охсуһа дьабыраастар кэтээн көрөргүтүнэн бу сахарный диабет сүрүн төрүөттэрэ туох буолаллар дии саныгытый? Аһылыкпыт оруоллаах дуу, холобура аҕыйахта хамсанарбыт буолуо. Да, аха, аһылык уодуйа буолар, отто иккис типкэ уопсайын аһылыктарын көрөннөр, онно элбэхтэ хамнаныахха наада. Элбэх ыйааһыннаах буолахытына ыйааһыны түһэрэн, уота хамнанан, хаама сылдьан, тоннук сылдьан. Сөп. Антонина Серафимовна, онтон бу эһиэхэ бу кабинет баар дии киҥҥитигэр диабетическая стопа диэн бу кабинеткыт үлэтэ хамнаһа хайдах тэриллэрий онуттан бу манныкка маннык устугуруга тиэрдибэт гына хайдах харсынарбыт туһунан эмиэ баһаалыста биһиэхэ сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Биһиэхэ сахарный диабет турбут диагнозтаах дьоннор 100% кэлэллэр кабинеппытыгар холобура хаҥа да булуллубут дьоннор уруккаттан ыалдьыбыт дьоннор бары 100% кэлбит дьону барытын көрөбүт. Биһиги үлэбит буоллаҕынан самое главное туох диэн хэрэтии үлэтэ барар. Хайда атах туһунан атаҕы харанарын уонна бастакыттан охсуулаах кэлбит дьоннорду уруккаттан баар дуу диэн инструментальный специальный инструменттарынан көрөбүт чувствительностарын. Эбэтэр артерияларын истэбит, тымырдарын. Мини-доплер диэн баар. Уонна ону көрөн бараммыт отон дьоннор кытта бэсиэдэ ыытабыт. Именно атахтарын хараналларын курдук. Онно туох диэн профилактическай бэйэлэрин күнээйи көрүнүөхтээхтэр диэн кэпсиибит. Ыһылга биирдэ кэлэн барыахтаахтар диэн этэбит. Туох диэн онно хаахардан тутуохтаахтар. Главное хаахар туттахтарына кини атахтара олох суоһуохтаах диэн өйдүөхтээхтэр бастакы дьоннор. Бастакыттан харанан киирэн бардахтан көрүнэ сырыттахтарынан атахха охсуоһуоҕун сөп. Холобура уруккаттан тоҕуон сыллартан ыалдьыбыт дьоннор холобура полинейропатия диэн диагноз туруоһуоҕун эмиэ сөп диэн. Үчүгэй көрүнэ саахардарын тута сылдьыбыт буолуохтарын. Оччоҕуна бу ыарыыны уопсайынан бу эрдэттэн быһааттаран, эмиэ анатан, бартын хонтуруоллана тутуһар Мониторинг курдук оҥоробут. Аха кэлбит дьону бартын бастаан көрөбүт, ону инструментальный хайдаҕый быйыл маннык диэн, онтон эһиилэр кэллэхтэринэ хайдаҕый диэн көстөр. Хаахарын туппатах буоллахтарына сразу түспүт буолун сөп, полинейропатия буолун сөп. Уонна оттон туохтарынан туохтар по месту жительства артерияларын көрдөрөр курдук анаан ыытабыт. Холобура, именно артерияҕа охсор саахар. Кальцинат бөҕөтүн үөскэтэр, үчүгэй эластичная үтэр. Ону бартын көрүнэн, истэн, кэмигэр көрдөрүнэн иһиэхтээхтэр диэн. Ити сибикилэрэ диэҥҥэ өссө тохтоон астахха, ханнык сибикилэр бааллар? Холобура, чопчу киһи бу преддиабет диэн эмиэ турук эмиэ баар диэбит да диэн суруйаллар дии. Аха, ити тугуй холобура? Ханнык түгэҥҥэ баар буолуон сөбүй? Преддиабет диэн хаахара уон бииргэ тиийбэккэ эрэн сэттэ сэттэ сылы аҕыскылы буолуон сөп. Онно ол бэлиэтииллэрэ буоллаҕына ол наһаа утуталлар да иктээ-диктээ буолаллар эттэрэ да кыһыйан сөп да харахтара мөлтүүр ол оннук элбэх ууну иһэллэр аха истейс буолаллар ыйаһыннары түһүөн сөп сөп атахтары иллэрэ утуйар Танник хайаан Бэтэр ыйааһын эбиллиэн сөп да? Билбэт буолта утуйан холоро тарбахтара атахтарын киэн утуйбут курдук чувствуйдаан кэлиэхтэрин сөп. Аа, оннук эмиэ баар. Иҥиирдэрэ тардар, таҥор атахтара буолун сөп. Орохтор окулиска тиэллэ харахтарын аһамэлтен. Бастакы сибиките харахтаргар ордук көстөр. 38 бырыһыан диэн обращаемость бырааска. Аха. Онтон дерматологка бараллар сүбэ биир бырыһыан. Ол кэнниттэн атын специалистерге уон бырыһыан, эндокринологка 17 бырыһын тиийэр эбит диагноз туруоттара. Үтүөрбэ баас болохтор кутурга булду буолалар. Үтүөрэн биэрбэ баастара холобур ханнар өлөрбүттэрэ. Оннук эмиэ буолуон сөп дии. Онто ити холобура диагноз турбут буоллаҕына бу киһи хайдах көрүнэн харанан барыахтааҕый? Холобура күҥҥэ хаста саахарын таһымын бэрэбиэркэлиэхтээҕий? Саахарын таһымын бэрэбиэркэлэнэргэр холобур аан бастаан турбут дебют заболевание диэн буоллаҕына иһин биир күҥҥэ түөттэ иһип ол аата аччык иһигэр аһаабытын кэннэ икки чаас буолан баран уон утуйуон иннин утуйун үс чааска онтон холобур саахарын контролланарыгар ити хайдах эмтэри тутталларыттан если кини таблетка иһэр буоллаҕына күҥҥэ иккитэ Хэп аһаабытын кэннэ аһаан баран икки чаас буолан баран уонна нэдиэлэҕэ биирдэ гликемический профиль диэн оҥоруохта. Ол аата түөттэ сарсыарда аччык иһигэр аһаан баран икки чаас буолан баран уонна утуйуон иннинэ уонна түүн үс чааска. Онтон кини барыта инсулиҥҥа сылдьар. Ол аата киэһэ уһун инсулин ылар уонна аһылыгар күҥҥэ үстэ аһылыгар инсулин ылар буоллаҕына кини күҥҥэ түөттэ бэрэбиэркэлиэхтээх. Сарсыарда аччык иһигэр аһаан баран икки чаас буолан баран уонна утуйуон иннинэ уонна түүн үс чааска Онтон первый типтээхтэр буола күҥҥэ түөттэ бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр уонна үс ый буола-буола гликированный гемоглобин диэн туттарыахтаахтар. Анализ ол основной сөп. Гликированный гемоглобин диэн бу үс ыйдааҕы хаахары көрдөрөр анализ хайаан даҕаны сылга түөттэ квартал аайы ыарыһах туттарыахтаах. Холобур кини сыала сэттэ буоллаҕына, ол аата аччык иһигэр натощаковый саахара сэттэ буолуохтаах, аһаан баран икки чаас буолан баран аһаабыт саахар тоҕус тоҕустан тахсыахтаах. Если кини хаахара үти сыпаралартан үрдүк буоллаҕына, кини бырааһыгар баран эмтээһинин эбии көрдөрүөхтээх, холор ханна эрэ эмэ тиийбэтэ буолуо, уонна диетатын көрөн биэриэхтээх, физическэй активнаһын арый үрдэтэн биэриэхтээх. Холобур. Сыалын но этиһиэхтээх гликированный гемоглобиныгар. Аха. Онто ти сахарный диабеттаах дьоннор маннык кыра-кыратык элбэхтик аһыахтаахтар диэн эмиэ ити төһөр уннааҕый? Ото саахарнай диабеттаах хайаан да үстэ аһыахтаза, сарсыарда күнүс киэһэ. Аһылыгы Хороҕор били ыксааммыт диэн көтүтэн кэбиһэбитчэ. Сардэйэн аһаабаккабыт итеми дьайара Сырда хайаан да аһыахта. Хайаан да аһылыктаах. Биһи холорук үксүн били ыксааммыт хассардаҥын аһаабаппын сэ. Били көннөрө кофе иһэн баран сүүрүү болар, ол оннук эмиэ холора дьайар буоллаҕа дибэт да, хоччу тоһох буоллаҕа дибэт да. Сөп көрөөччүлэрбит ыйыталлар диэн миэхэ этэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн бу сахарный диабеты утары охсуһар нэдиэлэҕэ анаан кэпсэлэрбит биһиэхэ республикатааҕы эндокринология киинин быраастара ыалдьыттыылар олор. Онон эһиги долгутар ыйытыыларгытын суруйан кэлиэххитин сөп. Нүөмэрбин санатабын 8914 279 22 62. Ыйытыылар бааллар дии. Сөп. Онто ити саахарна диэбит типтэрдээх тин эмиэ эрдэтэн аһардыбытчы бастакы тиибэ, иккис тиибэ. Итиниэхэ ити эмтэниитэ туох уратылардааҕый холобура? Бастакы тиипкэ инсулина олох суох буолар буһап. Олен сразу инсулинынан эмтиибит. Онтон инсулин тас көрүнтэн буолар хэп. Онтон иккис тиипкэ буоллаана таблетканан бараллар. Ол доллар кэлэн инсулины барыхтарын хэптэр. Вот онон ол диетанан даже барыхтар хэптэр. Бастаан да, онтон ол так в основном таблетканан бараллар. Сөп. Онтон инсулины холобура хайдах харайалларын сүбэлиигиний? Хайдах ханна сүбэлиигит обычно пациеннаргытыгар? Онтон инсулины уллаана ол бастаан булаан тута илик буоллахтарына ол холодильникка ууруохтарын хэптэр. Онтон туттуутарын кэннэ уже комнатная температураға ол полкаға уруохтарын тумбочкаға да ууран туруохтарын хөп. Көрөөччүлэрбит ыйтылара киирдэ, ааҕан иһитинэрэбин. Дорооболоруҥ мин саахарбынан учуокка турабын диэбит биир көрөөччүбүт диетал диеталанар эбит өссө сөп. Холор бу маныха диеталыыр бу сахарный диабеттаах киһиэхэ туох аналааххытый баһылыста маны сүбэлээн этиэххит да холобура диеталыыр хочо тоһоҕо буолуо дии мин хэрэйэн көрдөхпүнэ. Кини диета диэн ити стол номер 9 диэн эппитэ буолуо. Холобур минньигэс астары игин иэбэт буолуо. Онтуотун эппит. Сахарым 5 сылай 5, 5 сылай хетте буолааччы диэбит. Ол бириэмэҕэ мин эмпин тохтотуохпун сөп дуо диэн ыйытар. Оттон итини була кини 5 сылай 5 бу кини буолаана эмин ол бырааһыгар барыахтаах гликированный гемоглобин туттарыахтаах. Холуона аһаабыт саахарын көрүөхтээх. Аһаан баран 2 час буолан баран бу гликированный гемоглобин оны бырааһыгар баран этэр. Түүн 3 чааска оны хаахарын көрүөхтээх. Если хаахарын аһа түһэр буоллаҕына Тубраһын кытта өбөлөһүөхтэ. Холобур, манна олороммун мин этэр кыам суох. Биир хыппытын. Сибириитини аҕан кэбиһим. Үтүө күнүн мин сүрбэ аҕыс саастаахпын. Диабет бастаан гестационный туруорбуттара, онтон второго типа диэбиттэрэ. Билигин беременнэйбин диир, сороҕор сыыһа аһатахпына эрэ тахсар. Аччык искэ алтал таҥаар буолар диэбит сөп. Мин бу саахарым кэлин хайдах гыннахпына отой сүтүөн сөп дуо? Беременностька бу сахарный диабет хайдах туохха дьайарый диэн долгуйар. Ийэ буолаары сылдьар көрөөччүбүт. Бу сүбэлиэххэ сөбүй? Аты беременностька олох аахар билигин 5 сыла бииртэн тахса суохтаах аччык иһигэр. Онно буоллаҕына бу именно оҕо сайдарыгар кини дьайыан сөп. Ол иһин холобур беременный чүөчэ бэйэтэ хаахарын үрдүгүн улаханнык чувствуйдаабат, туга да ыалдьыбат, но оҕотугар куһаҕаннык дьайыан сөп, ол иһин кини хаахарын хайаан да норма тутуохтаах. Ону буоллаҕына сахарный диабет иккис тиба буоллаҕына кини эмтэниэхтээх. Уонна холобур, ол если эмтэнэр гликированный гемоглобина нормаҕа тутар, хаахарын нормаҕа тутар, оччоҕуна кини доруобай киһиттэн итэҕэһэ суох олорор, айар, тутар, үлэлиир, хамсыыр. Ол иһин холобур сахарный диабет бу приговор буолбатах. Просто киһи кыһаллыан наада. Оннук, Сөп. Онтон дьэ, холобура арай саахар таһыма бу хааҥҥа түһэн хаалбытын сүрүн бэлиэлэрэ диэҥҥэ бу киллэриэххэ сөбүй? Холобура, түһэн халлаан хайдах турукка Ол эмиэ кини ыарыһах хараҕа туман буолуон сөп, уопсай туруга мөлтүөн сөп. Аха. Гипогликемия диэн сөп. Холобур буоллаҕына, араас күүскэ аччыктыыллар уонна була дрожь диэли били халыбырыллар уонна харахтара хараҥаран барар, көлөһүннүрэллэр. Уонна араас оту саахар гипогликемиялаабыт дьоннор обычно араас. билэллэр онтукаларын. Бу буоллаҕына неотложное состояние араас кини Суһал көмөнү ыҥырык. Суһал көмөлүн хаахардаах уу чэй иһиэхтээх икки кусочек, уон или сок иһиэхтээх, аһыахтаах, саахарын таһаарыахтаах. Уонна холобур ол эмин холобур инсулиҥҥа сылдьар буоллаҕын киһи буоллаҕына ол холобур инсулин наһаа элбэҕи оҥостон кэспит буолуон сөп или таблеткатын холор эмиэ элбэх ону көрдөрүөн наада. Гипогликемия диэн бу сүрдээх кутталлаах. Туяра Андреевна не туга эбэн этэҕин? Это эпитин курдук. Сразу ол чувствуйдаабытын кэннэ ол это сок, да, сразу фруктовый сок, икки ложка сахара, сразу чувствуйдаабытын кэннэ ол кэннэ те билэн баран если прям тяжело дух күүстээх түспүт буоллаҕына сразу ол соһол кэмэннэр скор ага соһол кэмэннэр Өйүн хөтөр хөтөрүн сөптө. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн бу сахарна диабет утары охсуһуу нэдиэлэтигэр анан кэпсэлэрбит биһиэхэ республикатааҕы эндокринология киинин быраастара ыалдьыттыылар оллор. Онон эһиги бу ыарыы тула ыйытылардаах булахатын эмиэ суруйан кэлиэххитин сөп. Кыалларынан, кыалларынан хоруйдуохпут. Онтон биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ бу харыстаныы, сахарнай диабеттэн харыстаныы чааһыгар эмиэ элбэх кэпсэтии, сүбэлэр бар буолуохтара. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 сүрбэкки 62 суруйан кэлээриҥ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Биһинин бирге боларыҥ. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Бүгүн биһиги бу сахарна диабеты утары охсуһар нэдиэлэҕинэн кэпсэлэрут. Биһиэхэ республикатааҕы эндокринология киинин быраастара ыалдьыттыылар оллор. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуоххайыҥ. Ийэ буолбут дьахтар суруйар. Дорооболоруҥ мин биримнэ сылдьаммын саахарым аҕыс этэ, онтон оҕолонон бараммын олох көрдөрүнэ иликпин. Билигин аһаатахпына тута мэйиим эргийэр, бу тоҕо туохтан буолуон сөбүй диэн эмиэ көрөөччүбүтүн тирэһиргиир. Манна тугу сүбэлиэххэ сөбүй? Онтон кини бастакытынан баран ити анализтарын саахарын аналиһын туттарыахтаах гликированный гемоглобин уонна биохимиятын. Ол онтон если сахарный диабет сахарный диабети бэргээбит буол онно көстөр булаачы ону билигин бу утататына ол мэйиитэ эргиэрин этэр кыахпыт суох. Оннук аха. Эфир телевизор нөҥүө диагноз кыайан туруорбаттар булади быраастар ону баһаалыста өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүт күндү көрөөччүлэрбит. Аха, өссө биир ыйытыы баар. Үтүө күнүн мин саахарым 15 буола сылдьыбыта. Краскаттан атырабыс буола сылдьыбыт. Аха. Улууспар учуокка кэйэн турбапка сылдьабын диир. Маныаха дьэ хайдах тугу сүбэлиэтибит эмиэ? Бу саахара 15 буоллаҕына бу уже диабет кини хайаан даҕаны улууска баран учуокка туруон наада. Уонна ол онно киниэхэ ол эмиэ гликированный гемоглобинин биохимиятын аналиһын барытын туттарыахта онтон билигин уонна эмин аныахтаахтар. Олох уһата сылдьар көҥүллэммэт буолла дии булгуччу тиийэн көрдөрүнүөн наада дии. Оҕо это эппиппит курдук осложнение түргэнник баран холобур 15 таһаахардаах буоллаххына улаханнык тугун да ыалдьыа уоха хам тутан ылайыан иһин эрэ ол онтон бу осложнение бара турар. Олор ол аата сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһар диэбит хараҕым мөлтүө ол бүөрүм мөлтөөн хаалар. Онтон саахарнай диабет ол саамай куттала диэн бу осложнениелара необратимый төттөрү чөлүгэр түспэт. Арыы үчүгэй эрэ оҥоробут. Ол иһин осложнение буолбатын курдук хайаан даҕаны барыан наада ити кыс. Эрдэ хаалыахха наада буолла эмтэниини. Сөп. Үтүө күннэн мин эмпин испитим кэнниттэн бу эндокринолога эманаабыт, ол кэнниттэн сөтөллөр буоллум. Ол оннук буолуон сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүбүтүн тирэһиргиир. Онтон бу ханнык эм иһэриттэн, ону эмиэ если сөтөллөр буолбут буолар, кини бырааһыгар барар уонна эмин уларыттарыан наада. Билигин эм биһиэхэ холобур элбэх арааһынай эмп атын арааһынайдаан атыннык дьайар эмтэрбит элбэхтэр, Ол иһин эмин уларытан биэриэхтэрэ. Антонина Серафимовна, уоннаттан бу кабинет туһунан өссө аха инне иһитиннэриилэххин дии. Биһиэхэ кэлбит дьоннорго маннык листовка курдук биэрэбит барыларыгар. Ман түһэрэн ылыахтарын. Памятка да? Аха. Хайда харыстаналарын туһунан беседа ыытабыт. Холобура киһи полинейропатия диэн туруорбут буоллахтарына, эбэтэр бастаан ыалдьыбыт да буоллаҕына бастакыттан аҕалыахтаах атаҕын харанан. Күнээйи суунуохтаах, боростуой ууннан хайҕаан. Холобура туох диэн онно туох диэн аһары маннык эрэһиинэлээх туох носкиин барсыбат. Барсыбат. Атахтарын холобура уже чувствительно аһара түспүт дьоннор хассырда атахтарын таҥаһан көрүнэн кэтиэхтээхтэр иһин илиилэрин даҕайаннар штора камушка кирбитин бэлиэхтэрин баттанан баас тахсан кэлиэн сөп оспот баас да Он атахпыт тоҥор дии дьоннор грелканы тутар идэлээхтэр, оны хиэтэн кэлбит да дьоннор баар буолааччылар. Оннуктары холобура температураларын дьиэтигэр баар дьоннор көрөн билэн биэриэхтээхтэр. Ваннаҕа киирэригэр уутун кээмэйдээн. Аха, уонна холобура баас таҕыстаҕына холобура бээлэр эмтэммэккэлэр сразу холобура оройуон дьонноро хирурга бараллар. Ото биһиэни буоллаҕынан холобура чэ поликлиникаҕа көрдөрөн баран аһара оспот буола биһиэхэ ыыталлар. Ону биһи көрөбүт, истэбит уонна тоҕо оһуохтаах тоһуохту диэн быһаарабыт. Именно сосудтарын көрөбүт, чувствительно төһө түспүтүн көрөбүт. Аха. Түспүт диэн бар, уонна аһара түспүт диэн бар. Атахтары паналям диэн оннуктары эмиэ быһаарыммыт специально эми аныыбыт. Аха, уонна ол дьоннорбутун бол холобура аһара түспүт дьоннору холобура үс ыйга биирдэ алта ыйга биирдэ, ылга биирдэ диэн сөп. Ампутацияламмыт атахтары баастаах дьоннору ыйга биир, холо биир ыйга эмиэ кэлэн барыахтарын наада. Диэн тохтуохтуубут уонна бол холобура биэҕэ полинeuропатия ылыныр ыарыыны биэрэр буолар. Полинeuропатические боли диэн. Оннуктарга эмиэ араас ыарахан эмтэлээн атахпытын эмиэ ыҥырабыт. Часто кэлэн баралларын курдук. Төһө көмөлөстө, ыарыың мөлүрүйдэ дуо диэн холобура эмиэ вопростар тураллар. Сөп. Үтүө күннэн анализ туттара барарбар дьиэбэр кэмэйдэммитим 5 сылай үс, онтон поликлиникаҕа баран туттарбытым 6 сылай аҕыс диэн көрдөрөр. Бу тоҕо оннук буоларый диэн эмиэ көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Оттон эти лаборатория кэннэ иһин более чуолкай буолар. Ол глюкометрын туттарбыта иһин атын оҕус буолуон сөп. Ол иһин лаборатория кэннэ иһин хэп буолуон сөп. Ол да поликлиника кэнэ оттон быдан чуолкайдык көрдөрөр дии. Сөп. Маныаха холобура бу ханнык орган ти оруоллааҕый? Холобура бу хаҥа сахар таһыма үрдүрүгэр ноор дииллэр Ноор, ноор аха. Ти туһунан баҕас сэһири кэпсиэххит да. Сахарнай диабетчин бу ноор ыарыыта, ноор ыарыыга буоллаан ол бета-клеткалар бааллар. Сеп кинилэр инсулин таһаараллар. Ону буоллаан ол бараһаны инсулин таһаарар дьоҕурдарын сүтэрэллэр. Холобур, ол иһин буоллаҕына диабет буолар. Ноор ыарыыта. Маны биир көрөччү ыйыппыт үчүгэй байтык тоҕо бу ноор туһунан ноору эмтиир туһунан кэпсээбэттэри бу олора ноор быһаччы ситимнээх орган диэн курдук эттибитти. Онтон ноору эмтээтэххэ холобур сахарный диабет үөскээмиэн сөп дуу или оннук буолбат? Ол именно ол бетта клеткалар холобур ол оннук то билин наука онон дьарыктана сылдьар дьэ билин искусственный поджелудочная железа диэн даже оҥоро сылдьаллар. Ол курдук холобур ол именно профилактикаҕа барыахтаах ноор ыарыытыгар. Холобур аһара аһара минньигэһи сиэ уохтааххыт, аһара ыалааҕы сиэ уохтааххыт уонна буллааны оччоҕуна били нооргутун маннык наһаа ноҕуруускалыы уохтааххыт. Оны именно бу ноору үтүөрдэр эмтиэн уох холобур. Ноор ыарыытын ылан кэбиһэр эмтиэн. Холо ферменти биэрэбиччэ ас буһарарга көмөлөһөр. Ол оннук. Ол татан саамай сүрүнэ биллэн турар бу ноорбутун эмиэ харыстахтаах буолахпытчы. Элбэх сыллааҕар ылаҕа сэбэккэ, минньигэһи сэбэккэ. Сөп. Уонна бу харыстаныы ньыматыгар итиэх холобура хайдах аһыахтаахтарый? Бу маннык диагноз турбут буоллаҕына, хайдах харахтарын холобура эмтэниилэр эмиэ хайдах буоларый? Хаста көрдөрүнүөхтээхтэрий офтальмологка, эндокринологка хаста сылдьыахтаахтарын баһаалыста дьэ эмиэ хатылаан этиэххэйин эрэ. Бу сахарный диабет диэн диагноз турда даҕаны эбэһээт офтальмологка көрдөрөллөр. Уонна ыарыы холоро бастакы типка буоллаҕына сүрбэ сыл иһигэр чэ улахан уларыы буолумуон сөп диэн сөп. Онтон иккис типка буолла уон сылынан уже харах түгэҕэр уларыйыылар сетчатка көстөн бараллар. Онтон бу диагноз туруон иннинэ иккис типтаах дьоннор ыарыылара биллибэккэ сылдьар буолар. Холобура кэлбиттэригэр уже бастакы көрдөрөөһүннэрэ диагноз туруулара бу киһи 5 сыл ыадьыбыт буолан уже биллэр. Аха. Ол кэмин иннинэ кинилэргэ катаракта баар буолуон сөп, диабетическай катаракта диэн өссө баар. Уонна бу сахарный диабет осложнениета отек буолар сетчаткаҕа уонна араас дистрофическай уларыйыылар буолаллар. Бу харах иһигэр элбэх постоянно биохимическай процесс бөҕөтө барар, онно кислород наада, ол онно хаан илдьэр. Бу хаан эргиирэ барарыгар тымырдарыҥ үчүгэй буолуохтаахтар. Аха. Онтон тымырыҥ кыараата маннык эластичнаһа сүтэр, оччоҕуна буоллаҕына кыра атын периферическэй тымырдар үөскүүллэр, олорун буоллаҕына быһа бара сылдьар буолаллар. Аха, основной тымырдартан. Ол иһин буоллаҕына хаан турар, онно дьэ чэрдэр үөскүүллэр, аха, хайа барыан сөп. Ол иһин буоллаҕына бу харахха биллэрэр осложнениета. Ол иннинэ кини бу инниттэн сахарный диабеттен основной ыарыытын эмтиир эрэ буолла мин төһө холобура кини хараҕын эмтээбитим иһин основной ыарыыта саахара нормаҕа сылдьыбат буоллаҕына бу иһин биир уларыйыы бара турар истибэт холобура ол иһин основной кини саахарын холестеринин давлениетын барытын норма иһигэр тутаһатыахтаах основной быраастарыгар сылдьан эмтэтэн оччоҕуна атын органнаргар эмиэ маннык дьайбат Онтон ити эрдэ ыйыппыппыт дии бу ыарыы холобура удьуорунан бэриллэр дуо диэн. Онно холобура ханнык бөлөх дьон, ханнык категория дьон дьэ хас саастарыттан ордук сэрэхтээх буолуохтаахтарый? Чордонтон, чордон саастарыттан хин хэрэхтээх хаастаах дьон аха хэрэхтэнэ буолуохтарын наада. Онно ол удьуорунан иккис тип больше аха элбэхтэ дьайар. Онтон бастакы типтэн уже олох кыра. Онтон холоро бу дьиэ кэргэн иһигэр баар буоллаҕына, холоро бу сахарный диабет диагноз баар буоллаҕына, төрөппүттэргэр баар буолуон сөп да. Аха, оннук дьоннор ордук болҕомтолоох буолуохтарын наада буолуо дии. Кинилэр ол хайаан даҕаны ол саахарны холор дьоннору ыалдьар хайаан да саахарный диабетинэн ыалдьаллар дьон буолбатаха. Ол иһин кинилэр ыалдьыбаттарын наадатыттан холобур оҕолоро холо төрөппүт оҕолоро олох эрдэттэн диеталаан били барытын тутуһахтарын наада оччо диабеттаабаттар диабеттамактарын сөп. Оччоҕуна бу ханнык аһылыктарынан бу аһаатахтарына бу олох сахарный диабет олох чуолкай бу олох чугаһаабат диэн этиэхпитин сөбүй холобура. Тын сбалансированно тын аһахтарын наада. Ол углеводы, жиры и белки диэн бар диэн. Ол углеводка буоллаана простые сложные диэн. Тын элбэх туох Тол курпа маннай да можно элбэх оҕурсу фрукты овощи араас аха араас өҥнөөх аха элбэх бу оҕуруот аһын буолуннаада тон өҥ араас буолар как светофор де аха то вот эт эт белок бар буолуннаада онтол рыры атыннык араастаах Оҕурсулаах, ото туһалаах аһылыга аһыахтаах буоллахпыт дьабатта. Төһө кылларынан ити түргэн углеводтарын кыччатан, минньигэһи кыччатан. Маһан бурдук аһын кыччатан иин элбэх оһоҕу. Онтон холобура эт-сиин арай бу минньигэс аһылыгы наһаа көрдүүр буоллаҕына, бу холобура тугу этэрий? Эһиэхэ бырастарга. Микроэлемент. Ханнык микроэлемент тиийбэт диэххэ сөбүй? Витамина тиийбэт буолун. Витамин. Олуһуна диспансеризация барыан наада дии. Туох витамин тиийбэт буолан сөбүй холор бу кыһыҥҥы кэмҥэ? Араас витамин буолан сөп. Это витамин С, да, может быть, ага. Элбэх Д витаминин, ага, элбэх. Дьот тиийбэтэ буолуо, күммүт уота туохпат да кыһын. Кыһыҥҥы кэмҥэ именно. Сөп. Онтон били скрытай сахар диэн эмиэ өйдөбүл бар дии. Ол хайдах биллэрэрий? Эмиэ көрөөччүбүтүн тирэһиргир. Скрытый сахарный диабеттен то именно хаанын тутаран надо. Биллеримен эмиэ хэп. Ол биллэрбэт. Ол иһин хаахарын туттаран. Ол инти диспансеризация диэн бар. Аха. Булаллар диспансеризация. Ол диспансеризация дьэ наһаа наадала диспансеризацияны барыахха наада. Бу кэлиҥҥи өссө кэмнэргэ олуһун биһиги өйдөөммүт көтүппэккэ диспансеризацияны ааһар буоллубут дии. Үтүө күннэн бу сахарнай диабеттан ыйдааҕы тохтуон сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүн тирэһиргиир. Ыйдааҕыта тохтуон сөп да? Маннык диагнозтан? Если сахарный диабета компенсированный им буоллаҕына, холобур норматын, ол гликированный норма иһин бу тохтуохта. Онтон ол диабета саахара үрдүк, гликированный гемоглобина үрдүк буоллаҕына эмиэ дьайыан сөп. Сөп. Сахарозаменители диэн баар дии. Ол доруобуйа хайдах дьайар диэн эмиэ көрөөччү ыйытар. Сахарозаменители природно-синтетическэй диэн арахсар. Ол кыламата наһаа биһи холобур туттара наһаа эти хатаабаппыт. Атаак олох тулуйбат буолахта кыратык туттуохтарын сөп, но фруктозаны туттуохтаах. Фруктоза аһара минньигэс, наоборот, хаахара таһаарар имбиир. Сөп. Антонина Серафимовна, уонна бу кабинетка уопсайынан бу хирургия чааһыгар эһиги үлэҕит-хамнаскыт бу сүрүн түгэннэрин биһиэхэ эмиэ сырдатарыҥ буоллар. Отон биһиги күн аҕайы кэлбит дьону бартын көрөбүт, эппитим курдук. Уонна холобура атахтарын харыстыылларын туһугар отон беседаны ыытабыт дии, көрөбүт, инструментально көрөбүт именно атахтарын. Араас чувствительность өһүппүт буолар, температурнай, тактильнай, болевой буолар. Уонна температурнайдарын холобура түспүт буоллаҕына онно аһара внимание уурабыт, потому что дьоннор үксүлэрэ онно атахтарын иэтэн, грелкаланан кэлэллэр. Хэп уонна буоланын артерияларын истэбит. Если үчүгэйдик иһиллибэт буоллаҕынан сразу сосудистых хирурдарга ыытабыт консультацияҕа. Олор медцентрга ыытыахпытын сөп. Эбэтэр аһара диэни эми быһааран бараммыт ити областной балыыһабытыгар ыытабыт. Хэп аны туран баланы бааһыран кэлэллэр. Бааһыран балан холобур хроническая топ буолар рана. Дьэ ону быһаарабыт. Именно эмтэнин сөптөөх туһуох ту ханнык бырааска дальше ыытарбытын быһаарабыт. Күнээй оннук барар. Ахан холобура буоллаҕына аһара манна оҥоһуллубатын диэтэхпит Москваҕа ыытыахпытын телемедицинская консультация диэн оҥоробун онно онно ыытабыт. Манна операциянан кэлбит дьоннор бааллар. Хөп уонна буоллаҕынан туох диэн холобур полинейропатия диэн баар ишемическая поли туох диэн полинейропатия ишемическая диэн холобура ыараханнык эмтэнэр өттө баар эбит. Холобура, пока операция оҥоһулла илигинэн оспот баастар бааллар. Вот, дьэ ону внимание потом уурабыт. Аны арааһаны перевязкалар буолаллар. Холобура, перевязка биһиэхэ кэлэллэр. Аһара бастакытыгар аһара баалаабыт буоллахтарына, онтон дьэ эмтии түһэн бараммыт олорор сирдэригэр ыытабыт. Эбэтэр үтүөрдэн кээһэбит, холобура, туох ишемическое буола оспот, онто биллэр. Полинейропатическое бэйэбит оһордуохпутун сөп. Холобура. Онно араас маастар бараллар, раствор немножко ону бартын аны туран буланын оннугу туохтар аймактар кэпсиибит. Аймактары бартын харайыннар. Холобура хроническая диэн буоллаҕынан күнээ киһи бербээскэ сылдьыбат. Кинилэргэ буолан именно туох диэн атахтарын харыстаан аһара үрбээ хаамыһыахтаахтар. Оннукка дьэ аймактары көмөлөһүөхтээхтэр. Чугас дьонноро бербээскэ оҥорорго үөрэниэхтээхтэр диэн. Ону үөрөтөбүт. Биһиги сыалбыт барта профилактическай өттүнэн барар. Улаханнык хаамай кэпсэтэр. Сахарный диабет оскуолата баар. Баар, онно бартын кэпсэнэр. Кэпсэнэр. Онно барта листовка курдук биэрэбит. Кэлбит киһиэхэ барытыгар биэрэбит. Бартын быһаарабыт. Ылаайы кэлэр дьоннорго ыйытабыт хайдаҕы хайдуг өйдөөтүҥ, хайдах гынныҥ диэн. Ону бартынан кэпсииллэр билэллэр, холобура мэлдьи сылдьар дьоннор. Отой билбэт дьоннор эмиэ бааллар. Бааллар. Били туох расстояние улахан эбит буолла. Хоту улуустан кэлбит дьон холобура билиэ хопторун ону дьэ үөрэтэн этэн ыытаҕын. Ханнык видео холобура лекциялары көрүөхтэрин сөбүй? Видео лекцияларга буола холобура отон туох интернет ситиминэн үтө көрүөххэ сөп. Онно мен чөбө быһаараллар. Ол гынан баран бир через врача барыахтаах бар. Бэйэҕин эмтээн киирэн барбаккын, потому что холобура быраастарга да бар дии, холоһаахардаахтарга бу бассыбат раствор эмиэ диэн бар, красящие, дубящие диэннэр бассыбаттар. Аха, потому что туохтуур оҕорго куһаҕаннык дьайаллар. Уустук буолар буоллаа дии. Ытыктабыллаах быраастар бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар, бу сахарный диабеттен олус улахан содуллаах ыарыытынан кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэр. Көрсүөххэ диэр. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Бу аргы иһиттэн нервнэй система ханнык кэһиллиилэрэ баар, баар буолалларый? Көмө наадатын ханнык сибикилэр биһиэхэ этиэхтэрин сөбүй? Уонна хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй биллэн турар. Биһиэхэ наркология республикатааҕы киинин нарколог уонна клиническай психолог бырааһа ыалдьыттыыллар. Билиһиннэрэбин Ариана Гаврильевна Воронова, наркология республикатааҕы киинин нарколог бырааһа уонна Анна Константиновна Кугжалова, клиническай психолог. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Ариана Гаврильевна, дьэ, эйиттэн ыйытабын, бу нарколог быраас быһытынан аргы бу иһиттэн нервнэй система ханнык кэһэлиилэрэ баалларый уонна бүгүн ханнык диагноз туһунан көстөбүтүй? Биһи бүгүн сүрүн темабыт алкогольные психозы диэн болар. Ол эбэтэр норуокка этэллэринэн белая горячка диэн. Бу алкогольные психозы киһи арыгыны миэрэтэ оһох иһэһинтэн үөскүүр ыарыы болар. Ол туһунан кэпсэбиттэ. Сөп. Бу олус уустук турук булла дебетте. Бу турук холора бу келбитин ханнык сибикилер этэллэри? Хайдах тугу өйдөөн көрөхтөөхтөрүй? Бастатан туран, бу арыгы испит киһини чугас дьонноро кэтээн көрөллөр буоллаҕа дии. Кинилэр үчүгэй болҕомто ууруохтаахтар. Холобура, арыгыны миэрэтэ суох иһэн баран киһи утуйбат буолан хаалар дии, эбэтэр уһукта-уһукта утуйар буолар дии. Ону бастаан кэтээн көрүөхтээхтэр сөп. Киһи беспокойный буолар, тревожный буолар. Араас куттал киириэн сөп. Бредовые идеи, мысли диэн. Онно галлюцинациялар. Галлюцинация үс туохха арахсар? Слуховые, зрительные, уонна тактильные диэн. Араас кини куолас истиэн сөп. Ол куоластара бирикээстиир буолуохтарын сөп, куһаҕаны хаҥарар буолуохтарын сөп. Эбэтэр кини тугу эрэ куһаҕаны көрүөн сөп, ону тугу эрэ чувствуйдуон сөп. Ким эрэ миигин тыытар, хайыыр диэн. Ол иһин сүрдээх кутталлаах буолар чугас дьонноругар уонна бэйэтигэр эмиэ. Кинилэр дьонноро оннук киһилэрэ оннук турукка киирбитин көрдүлэр эрэ, тутатына түннүктэри сабан, сытыы быһахтарын, туохтары барытын кистээн бараннар, ааны хатаан бараннар скорай ыҥырыахтаахтар. Сөп. Анна Константиновна, онтон бу маннык турукка киирбит дьоннору кытары эһиги үлэҕит хайдах ытылларый бу наркология киинигэр? Биһи диспансербытыгар психологтар бииргэ быраастар, психиатр, наркологтары кытта үлэлэһэбит. Онно булана пациеммыт такиһибит состояниетыттан көрүллэн индивидуальный план реабилитации диэн тороллар. Олунан үлэлээбит. Сөп. Онтон бу реабилитациялар төһө көмө ыларый? Реабилитация стационарга хүббэ бир күн болар. Киһи состояниетыттан көрүллэн уһаан биэриэҕин син. Онтон поликлиника плана амбулаторная реабилитация диэн бар. Онтукайбыт плана биир ыйтан үс ыйгылы тиийэҕин син. Или же реабилитационное отделение ВТР Кангаласка реабилитация былаана биир ыйтан алта ыйгылы тиийэҕин син. Хама уһаабыта биир сыл курдук буолар. Сөп. Онтон Опсарантан туох барыта кыраттан хаалынар буоллаа да. Бу ранний алкоголизм диэн өйдөбүл бар дии. Бу өйдөбүл холору сибикилэригэр туох киирэрий? Киһи хайык туох диэххэ сөп миэрэ диэн суох арыгыга бастатан туран сөп. Билигин дьоннор неделя аайы бырааһынньыктыыллар, повод була-буолалар көрсүһэллэр дии. Ол онтон саҕаланар барыта. Онтон киһи уже өйдөөбөккө даҕаны арыгыга дьаллыкка ылларан, оннук турукка тиийэн хаалбытын бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалар. Ол иһин бу сүрүн профилактиканан дии биһиэхэ сүрүн уонна соҕотох профилактика арыгыттан аккаастаныы буолар. Букатын аккаастаныы. Букатын аккаастаныы. То өйдүөххэ наада миэрэ диэн суох арыгыга. Улата били кыра норма инден өйдөбүл олох. Норма инден суох. Били кыраны перед сном индилерди утуйуохпут иннинэ доруобуйабытын бөҕөргөтөр туһугар индиэн оннук иин суох ити сымыйа тугу пропаганда баран хаалан аха оннукка итэҕэйэн билигин оннук ылларан хаалаллар дьоннор. Бэйне буннаны болар булла ди. Сөп. Онтон бу аргы иһиттэн сылтаан өссө атын ханнык ыарыылар үөскүөхтэрин сөбүй? Арыгы иһэртэн туох баар органнар уонна системаларга барытыгар дьайар арыгы. Кыра даҕаны доза киирдэҕинэ быарга, бүөргэ, сүрэххэ барытыгар харахтара сүрүнэ оттон нервнэй системаҕа хаайар буоллаҕа дии охсор мэйиигэ атахтара илиилэрэ туппат игин буолан хаалыахтарын сөп алкогольная полинейропатия диэн баар буолуон сөп быарга циррозка тиийиэхтэрин сөп онно те. Элбэх тон хүрүннээн эттэхэ центральная нервная система күүскэ дьайар. Мэйии уонна буллаа Онтон бу Холобура, кыралаан аргы иһэр киһи уонна бу маннык уустук турукка киирбит, психоз туругар киирбит киһи кинилэр реабилитациялар туох атыннааҕый? Онтон алкогольный психоз кэнниттэн реабилитация хаһан баар иһин биир уһун буолар. Тайхабли киһи состояниеттан көрүллэн буллаажы. Ол бастакы этап кэнниттэн адаптационный этап диэҥҥэ ол онно психолог, онно брат психиатр, нарколог иккиэн этын биргелелээннэр аха били бээлэри көрөллөр. Киһи дальше барыан сөбөбүттүү или тохтотуон сөбөбүттүү диэн. Онтон маны маннык диэн этээччилэр дьэ били киһи бэйэтин мотивацията улахан оруоллаах диэн онуоха холбура эһиги хайдах көмөлөһөҕүт? Антон психологка киһи кэллэҕинэ химир хаамай бастакы үлэлэһэрэ диэн ол мотивационное консультирование диэн буолар. Киһи мотивацията именно отказ от употребления алкогольных напитков диэн. Киһи булана состояниета самое главное били работа над анозагнозией диэн буолар буллази именно били бээтин контролын бүтэрдим диэн киһи өйдүүр буллаана уже хайыр үлэлиһиэҕин хөп дальше ону билинэр буллаана киһи контроля били аргыстааны хүтэн хаалар ону бэйэтэ чувствуйдаабат мератын билбэт Сөп. Онтон бу маннык уустук турукка киирбит киһи биллэн турартан тулалыыр эйгэҕэ кутталлаах буолар буоллаа дебатта. Онуоха дьэ холобура ханнык нүөмэрдэргэ эрийэн, ханнык специалистарга эрийэхтэрин сөбүй? Манна өйдүөххэ наада бу алкогольнай психозка, ол эбэтэр белый горячкаҕа киирбит киһи, турукка киирбит киһи балыһаҕар эмтэниэхтээх. Дьонноро бэйэлэрэ кинини кытта кэпсэтэ барбакка, уоскута барбакка, 103 скорай нүөмэригэр эрийэннэр, барытын быһаараннар, биһиги наркологическай диспансербытыгар тиэрдиэхтээхтэр киһилэрин. Онно кини сөбүлэспэтэҕин да иһин принудительная мера диэн эмиэ баар. Били бэйэтигэр куттал оҥоруон сөп, эбэтэр атын тула тулалыыр дьонноругар куттал оҥоруон сөп диэн онно эмиэ туспа бирикээс баар. Онно куттамаккалар эрийэллэр, скорайга эрийэллэр, биһиэхэ киллэрэн эмтэнэллэр. Онтон опсанын бу аргыттан аккаастаныы сүрүн профилактиката диэҥҥэ эһиги бу специалистар быһыытынан ханнык түгэннэри киллэрэҕитий дьону сиһилии тохтуохха эрэ. Били эппитим курдук соҕотох уонна сүрүн профилактика олох аккаастаны аргыттан. Онно тиэрдэллэрин гына бу оҕо саадыттан хаҕалаан оскуолалар, учебные заведениялар, үөрэх заведениялара уонна организациялар биһиэхэ запрос оҥороллор. Ча биһи быраастарбыт ый аайы тиийэммит лекция ааҕабыт, видео көрдөрөбүт, буклет иҥин көрдөрөммүт, барытын быһаарабыт, сиһилии кэпсиибит, үөрэтэбит. Бу арыгы туохха тириэрдэрин көрдөрөн хайыыбыт, үөрэтэбит, кэпсиибит. Уонна онтон сүрүн диэн киһи ыал иһигэр дьоннор бэйэлэрэ оҕолоругар холобур буолаллара дии саныыбын. Оннук буолан. Дьиэ кэргэн иһигэр бастаан куһаҕанын арыгы аккаасына. Холобур көрдөрөххүнэ да буоллаа дии. Анна Константиновна, онтон маннык диэн били Олору билигин олохпут түргэн тархан, элбэх стресстаах, ону били ону устар диэн били оннук өйдөбүл баар дии билигин даҕаны олоро сылдьар. Холобур ону эн психолог киһи быһыытынан бу оннук туруктартан атын бу аргыта суох хайдах тахсары сүбэлиэҥ этэй психолог быһыытынан? Онтон психолог быһыытынан дьэ, ата иһин психологка приемҥа кэлиэхтээх буолаа. Вот тоді киһи бэйэтэ бэйэтин проблематын билиммэт буллаана, кыайан бэйэтэ кыайан таххабат оһон специалиһы кытта үлэлэһиэҕин наада иһин биир. Оһон психологка, бырааска кэлэн иһин биир консультация ылан индивидуально үлэлиэҕин наада иһин биир. Ну, таатын эмиэ ньымалар элбэхтэр буоллаа дебит, бары спорт дьарыктаныахха сөп. А то оннук гыныахха сөп аха, конечно. Но именно ол мотивацията киһи именно отказа от употребления диэн ол психологы кытта бэйэтэ хайыахтаах. Тажаха ол замещение курдук булан хаалыан сөп. Спорт инде курдук временно. Временно. Онтон ол именно психологы кытта үлэлээстэҕинэ уже длительный период сохраняйся гыныан сөп трезвость. Сөп. Онтон Бу этэргэ диэри ити түһүмэхтэр стадиялар бааллар диэбит да. Ону холобура ханнык бу стадияттан ордук бу киһи бэйэтэ өйдөөн, кыһалҕалааҕын өйдөөн аккаастанара били көдьүүстээҕий? Бастакы стадияттан буолар. Биһи бастакы стадиябыт били киһи неделя аайы ди киһи бэйэтин контролируйдуур, бэйэтин туттунар стадиятыгар уже бэйэтэ баҕаран туран аккаастаныан сөп. Иккис стадияҕа зависимость диэн буолар. Синдром зависимости, онно кини бэйэтэ кыайан аккаастаммат буоллаҕына, сила воли диэн баар дии, холобура киһиэхэ бэйэтэ туттунар киһи, туттуммат киһи диэн тус-туспа буолар. Оннук кыайан аккаастаммат буоллаҕына, куттаммакка биһи поликлиникабытыгар, диспансербытыгар кэлэннэр, бу психиатр, нарколог быраастары кытта кэпсэтэн үлэлэһиэхтэрин сөп. Сразу тутатына биһиги учетка ылбаппыт. Онтон куттаналлар дии. Киһи барыта анонимный прием диэн эмиэ баар. Аны биһи барытын быһааран, хайаан клиническай психологтарга кинилэри атааран биһиэхпитин сөп. Оччоҕуна онно үчүгэй баайытык бэйэлэрэ үлэлэһэллэр. Сөп. Уонна бу биһиги республикатыгар бу аргыны утары охсуһуу эмиэ күүскэ ыытыллар. Аргыттан аккаастаммыт нэһилиэктэр бааллар. Маныаха эмиэттэн эһиги улуустарынан эмиэ сылдьаҕыт дии? Улуустарга эмиэ сылдьабыт. Үлэлэһэбит. Справка эрэ буолбакка, биһи онно тиийэммит эмтэнии тугун эмиэ оҥоробут услугаларын. Кодирование, работа с психологами диэн психологтарын кытта ыкса үлэлэһэллэр. Оскуолаларга сылдьабыт, организацияларга сылдьабыт уонна КДНнары кытта комиссия по делам несовершеннолетних учетка турар ыалларга эҥин сылдьааччыбыт. Олору кытта үлэлэһээччибит. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, анонимнай эмтэнии баар дуо диэн ыйыппыттар. Манна эмиэ хатылаан этиэххэ сөп. Анонимнай эмтэнии диэн бар. Проспект Михаила Николаева 38, 38 дьиэтигэр тиийэннэр, регистратураҕа тиийэннэр сиһилии ыйыталаһыахтарын билсиэхтэрин сөп. Онтон арай холобура улахан номнуо бу улахан стадията тиийбит киһини күүһүнэн тутан илдьэн эмтэтиэххэ сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүбүт ыйытар. Психозка сылдьыбат киһини оһох күүһүнэн бэйэтин илиитин баттаабатаҕына, согласиетын биэрбэтэҕинэ, көҥүл биэрбэтэҕинэ, хайдах даҕаны күүспүтүнэн эмтиир кыахпыт суох. Киһи бэйэтэ өйдүөхтээх буоллаа Бэйэтэ өйдүөхтээх, бэйэтэ баҕарыахтаах. Онто бу хас нэдиэлэ аайы иһэр киһи холобура испэтэҕинэ нервнэйдиир, им буоллаҕына холобура хайдах чугас дьонноро хайдах көмөлөһүөхтэрин сөбүй? Психологтарга илдьэхтэрин сөп, психологтарга хуруттарыахтарын сөп, эбэтэр психиатр, наркологтарга эмиэ кэлэннэр консультацияланнар. Именно клиническай психологтарга? Именно клиническай биһиги психологтарбыт. Медицина психологтарга. Сөп. Тыктабылаах врачтар бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ бу арыгы тиэмэтин олус үчүгдүк сырдаппыкытыгар сиһилии бу көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыкта махтанабыт. Дьоммут-сэргэбит өйдөөн истиннэр, аргыттан аккаастанар киһи элбээн истин. Махтанабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Таарда салҕанар аан дойдута качество нэдиэлэтин иитинэн бу Россия страна со знаком качества девизтаах тэрээһиннэр буолтараллар. Бүгүн биһиэхэ бу качество уонна доруобуйа диэн хайысханан онуоха төрүт аспыт суолтатын туһунан сэһэргии кэллэ ас-үөл технологиятын өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин салайааччыта Розаида Петровна Гудуева. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Заида Петровна, дьэ бу биһиги биэрибит бу доруобуйаҕын аллаах биэрии буоларын быһыытынан, дьэ бу качестволаах аһылык доруобуйаҕа суолтата диэҥҥэ эн бэйэн тус санааларгын биһигини кытта үллэстиэҥ да. Хаачыстыбалаах ас диэн онтон самай главное киһи доруобуйатыгар буолла дии. Онон хибэстэн бу 2000 сыллаахтан ыла үрдээх элбэх уларытылыылар таҕыстылар, элбэх сокуоннар таҕыстылар. Туох диэн оҥорон таһаарар продукция хаачыстыбата кини куттала суох буолуутун туһугар онно элбэх бу аҥардас бу сылга алта техническэй регламеҥҥа улахан уларытыылар киирдилэр. Ол курдук үүккэ, эккэ, балыкка туох өссө даатын ну туохтар продукцияларга онон билиһиги конечно билигин требование үрдээбитинэн ити требование основном бу оҥорон таһарааччыларга онно туһаарыылаах ол кинилэри кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэргэ харыстаныахтаахтар потому что кинилэргэ оҥорон таһаарар продукцияларын бэйэлэрэ бэрэбиэркэлэнэн бу таһаарар эйгэлэригэр кини прямой эппиэтинэстээхтэр хас биирдии руководитель хэптэ. Ону холобура биһиэхэ итиннэ улахан вопростар, конечно, бааллар. Онно ити биһиги бу тэрилтэбит үс аҥар сылын үлэлээн эрэр саҥа. Ол онно биһиги туохпут диэн сыалбыт задачабыт диэн бу үлэлии олорор тэрилтэлэргэ көмөлөһүү буолар. Кинилэр хаачыстыбалара улаатарыгар, тупсарыгар, туһалаах уонна саҥа технологиялары иһин киллэриилигэр. Онтон биһиги икки туох бу үс сыллааҕыта үчүгэй баайы биһи сокуон оҥорон киллэрбиппит, ону народный депутаттар бигэргэтэннэр ити сокуон үлэҕэ киирбитэ. Ол именно Саха сирин оҥорон таһаарар продукцията хаачыстыбалаах уонна куттала суох буолуутун туһугар аналлаах. Ол иһин буоллаҕына билигин биһиги ити бэһис статья баар, ити сразу этэбин дии. Холобур, бэһис статьяҕа туох диэн баар, бу биһиги уруккуттан төрүт аспытыгар хаҥа стандартары тэрийэргэ ону киллэрэн дьэ туох быһыытынан эрэ буолбакка холобура дьиэҕэ эрэ астаан астанар курдук буолбакка промышленнай основаҕа биһи таһаарыахтаахпыт онно конкретнай стандарттары онно конкретнай олох технологическай инструкциялары уонна техническэй условиялары оҥоруохтаахпыт ити улахан үрдээх улахан элбэх үлэттэн тахсыахтаах Онно биһиги, конечно, учуонайдарбытын, урукку уонна вообще просто дьоннору асастыыр дьоннор биһиэхэ эйгэбитигэр элбэхтэр буолла уруттар баҕаттан иннинэ үрдээх элбэх үлэни һин бир ити общепит нөҥө үрдээх элбэх үлэ барар ити именно бу саха киһитигэр урукку астарбытын үөдүтүүгэ хэпте ол иһин биһиги булааны эмиэ итини бу өссө төгүл хатылаан этибин именно промышленная основа оҕа киллэриэхтээхпит Так, олус киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллар. Олус киэҥ хабааннаах үлэ Да, олус киэҥ хабааннаах үлэ, онно биһиэхэ туох бар. Онно биһиги ити этэн аһарбытым дии мааҕын хас продукцияны оҥорор тэрилтэ бэйэтэ продукциятын бэрэбиэркэлээн киниэхэ хаачыстыбата өттүгэр сыалай программа оҥоһуллан үлэлиэхтээх. Кини кыра да буоллун, улахан да тэрилтэлэр буоллунар, ол онтон туохтааны туга суох. Барыта биир конкретнай эппиэтинэскэ таххан үлэлиэхтээхпит. Ол онно дьэ биһи көмөлөһөбүт. Билигин биһи бэйэбитигэр үрдээх үчүгэй испытательнай лабораториялаахпыт. Онтугайбыт билигин аккредитованнай Кини оҥорон оҥорбут испытаниелара, кини оҥорбут анализтара билигин самай компетентный диэн буолар. Ол гынан баран биһиэхэ 184 итинник анализтарга бар биһиэхэ эмиэ улахан кыайыы буолар. Онтон билигин бу буквально бу декабрьтан биһиги өссө сүүрбэ анализка эмиэ расширение барыахтаахпыт. Билигин ити Туохтаан эттэххэ, холобура, ити бэйэ аһыгар эттэххинэ, холобура, биһиги дьиннээхтик маннык ити кымыс боппуруоһа наһаа турар. Ити айас туох аспыт буолла, төрүт аспыт уонна киһиэхэ киһи доруобуйатыгар туһалааҕын бары билэбит. Онон буоллаҕына, онон буоллаҕына биһиэхэ билигин түөт эрэ хаһаайыстыба уһуннук ыыр. Ол аата сайыны быһа бу кыһын февральга эҥин дылы ыыллар хэпте уонна кымыс оҥороллор. Ити хаамай биһиэхэ Лиханов Марк Прокопьевич диэн Хаҥаласка бар. Ону бары билэргит булу кымыһа сыл аайы первое местени ылар. Иннинэн онно биһи киниэхэ биһиги тэрилтэ холобура, биһи тэрилтэ, биһиги учуонайдарбыт иһин кини технологиятын оҥорон биһиги дьиннээх саха кымыһын тугун оҥорор сылдьабыт. Отон оҥоруохпут уонна онно даже сокуон оҥоһуллуу сокуон дьиҥинэн 2003 сыллаах халыллыбыта гынан баран билигин уже ол сокуон устарела буолла дии. Ол иһин онно эбии эмиэ үчүгэй баайытык биһиги ити кымыс боппуруоһугар үрдээхтик үлэлиир. Оттон биһиги соседтарбыт Бурятияҕа вообще ити кымыска таблетированный кымыс оҥордулар. Инньэн ити любой аптекаҕа ханна баҕарар атыыланар. Ити чааһыгар кинилэр биһиттэн, конечно, туохтаан инники иһэллэр диэхпин сөп. Ол гынан, ол гынан баран биһиги хаамай мин хайырым бар бу биһиэхэ специализированный тэлби фермалары тэрийэн улахан фирмалары тэрийэн ол биһигити дьиннээх туохпутун кымыспыт аһан туун киллэрэммит техническэй условия оҥороммут биһиги оҕолорбутун онон аһатыахпытын наада. Ити биһиги холобура уонна ити балыыһаларга аңы специализированный балыыһалар бааллар батта киһи доруобуйатыгар холобура туберкулез да буоллун атын атын элбэх ити били мааҕын ити кэпсэппиттигэр ити диабет да буоллун итиннэ барыта ити биһи кымыспыт сүрдээҕин туһалаах буолуохтаах туһалаах оттон ону биһиги дьэ бары итини үлэҕэ киллэриэхпитин наада. Төрүт ас оттон норуот доруобуйата диэн мээнэҕэ тиллибэт буоллаа Конечно, норуот доруобуйата оннук холобура ити билигин ханнык баҕарар регионнары көрдөххүнэ бэйэлэрин астарын именно маннык үчүгэйдик тэринэн үчүгэй баайдык аһыы олороллор. Биһи буоллаҕына дьиҥинэн маарын эппитим курдук дьиэ иһинээҕи буолла. Дьиэ иһигэр кымыс оҥоробут уонна атын аспыт эмиэ холобур ити тары да ылан көр. Урут оттон эмиэ тар диэн сүрдээх холобур биһиэхэ учуон тар диэн ас. Холобур биһи учуонайдарбыт Людмила Иннокентьевна Елисеева уонна буоланнар кинилэр туох тары оҥорон тураллар эти технические условия. Итини хайдара киллэриэххэ баҕара мин баҕарабын, потому что биһиги биһи поколение даже ити тары урут былыргыны санаатахпытына биһи көрөр этибит. Улахан туохха маннык хайыны быһа хаастан қой күһүҥээҥҥэ дылы туох бар ити холобур абыраат үүккэ этэргэ дылы туох бар аспыт тобоҕун диэбиккэ дылы уҥуох иҥиэх буолун онно барыта киллэрэн бэйэтэ ынырык күүстээх кисломолочное брожение барар ол кинилэр ону таһараннар биһи хайылар этэ маннык бурт оҥорон бараннар онно таһаараннар ол туохтан ампаартан таһааран оҥоһуллубут сириттэн таһааран ол бурдарга кутаннар онно кыһын тэби маннык быһан киллэрэннэр хааһы оҥороннор вообще хиир буолахтара дии онтукан ити олох натуральный этэргэ дылы киһи уҥуоҕар тугар олох күүстээх тиллэр кальций буолла туһалаах буолла туһалаах Ордук кыһын тымныы кыһыннаах дойдуга биллэн турар күн ото тиийбэт сиригэр олус туһалаах буолуо эбитчи. Ото биһи өбүгэлэрбит урут уруккуттан ити эккэ холобур ылар буоллаххына, эти тоҥорон бараннар, уунан ыстараннар, ньуччалыы эттэхэ глазирование оҥороллор. Уонна ол онтукаларын ити даже этэллэр дии икки-үс этээстээх умуһахтар бар буолаллар буолла дии. Ол онно үстүү иккилии сылы быһа ол биир эти оннук хаһаанан оннук хаан олордохторо дии. Онтон бүгүҥҥү кэмҥэ оттон билиҥҥи технология уонна техника сайдар кэмигэр сүрдээх конечно оти үүрбэттэн таха үбэ биэс 30 градус минуска олорон эрэннэр биһиги оттон эти баҕар туохтуохпутун сөп буолла билигин промышленность уонна вообще технология үрдээхтик сайдан турар кэмэ онон конечно ити өбүгэлэрбит киэнэн ахтабыт эрэ оннук сайдан үрдээх алдьархайдаах өйдөөх дьоннор оннук үлэлээн хамсаан дьоннорун аһатан сиэтэн олордохторо диэ билигин биһиэхэ тон этэргэ дылы бог билиэ Технология күүскэ хайдан турар кэм. Сайыннары хаһыппыллаа дебет да. Сөп. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр бу дьэ хайдах доруобайдык аһаан сиэн бу аһы үөлэ хаһаанан даҕаны буолуон сөп бэйэн тус бэйэн дьэ сүбэлэргин биэриэҥ этэ. Билигин ити вопрос наһаа ыарахан диэхпин баарабын технолог киһи быһыытынан. Киһи маҕаһыыҥҥа киирэн баран бу четко мин бу аһы ылабын, бу ас миэхэ үчүгэй диэн киһи кыайан тобулбат. Тобулбат. Ол иһин холобура ити особенно кэлии ити улахан ритейлербытыгар маҕаһыыннарбытыгар эҥин арааһынай үүт, эҥин арааһынай үүт астар, эттэр, туох да халбааһынай продукциялар, ити эт продукцията просто элбэхтэр буолар. Сыр диэн буолна, ону баны сырный продукт, эҥин оннук маннык диэннэр туох билбэт киһиэхэ итин наһаа уустук, уустук. Ол иһин буолуо билигин ити наһаа ынырык уонна ити фальсификат диэн тылы истэргит буолуо, то киһи эрэ барыта этэр буоллаа дии. Фальсификат наһаа сайдан турар кэмэ билигин. Холобура, ити улахан технологияны баһылаабыт, күүскэ баһылаабыт улахан тэрилтэлэрдээхпит тибиэхэ вообще Россия үрдүгэр. Кинилэр бэйэлэрэ институттаахтар эбитэ. Ол институттарын дьэ ити эҥин арааһына биодобавкалары, эҥин арааһына усилителлэри эҥин барытын угаллар эбитэ. Ол иһин буллаҕына онтукайын билигин фальсифи быйыл ити бу сылтан ыла үрдээх улахан уларыйыы туохха киирдэ. Ити именно бу эбии добавкалары кутуу. Онно дьэ именно ол онно дьэ дьиннээхти дьэ хаҥа билигин дьэ этэргэ дылы үчүгэй баҕайкай туохтары киллэрдилэр. Хокуоннары киллэрдилэр. Ол иһин буллаҕына, конечно, биһиги биһи тэбип буолла. Бэйэбит төрүт онтон бэһи тыабыт ну бэйэбит республикабыт иһэр үлэлиир тэрилтэлэри киһи көрүөн сөп. Кинилэри бэрэбиэркэлиэххэ да сөп. Кинилэри хаҥа технологияны киллэрэргэ эмиэ то. Ол гынан баран биһи тэрилтэбит надзорный орган буолбатах, ону бары өйдүөххүтүн наада. Биһиги уопсайынан наар көмө тэрилтэбит. Сөп. Оҥорон таһаараччыларга көмө тирэх буолар. Да, көмө тирэх буолар именно эти. Онтон надзорный тэрилтэтин биһиэхэ билэргит була икки тэрилтэ бар. Роспотребнадзор, Россельхознадзор. Сөп. Розалия Петровна бүгүн кэлэн биһиэхэ бу хаачыстыбаны тэрилтэгэр анаан олус төрүт аспыт туһунан сырдаппыккар махтанабыт. Көрсөххө диэри. Договор.